Ivola nei Aisea na parofita, wase 61. Sa tu vei au na Yalo ni Turaga ko Jiova, ni sa lumuti au ko Jiova, meu vunautaka na irogorogo vinaka vei ira era sa yalomalumalumu. Sa talai au mai meu vakabulai ira sa ra musu na yalodra, meu vunautaka na veisereki vei ira na bobula, kei na veisereki vei ira era tiko ena vale ni veivesu, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova, kei na siga sa ia kina na veisausaumi na noda Kalou. Me vakacegui ira era sa tagi, me solia vei ira era sa tagi e Saioni na isala vakaiukuuku me isosomi ni dravusa, kei na waiwai ni reki me isosomi ni tagi, kei na isulu ni vakavinavinaka me isosomi ni lomabibi. Ka ra na vakatokai na kau dau vuataka na ivalavala dodonu, ka tea ko Jiova, me vakacaucautaki kina ko koya. Ka ra na tara tale na veikoro sa rusa makawa, ka ra na vakaduria tale na ka sa vakacaca yani e liu, ka vakavouia na veikoro sa lala tu, na veiyasana ka ca ena itabatamata e vuqa. Ka ra na mai tiko na kai tani me ra vakania na nomudou qele ni sipi. Ia na luvedra na vulagi era na cakava na nomudou were, ka samaka na nomudou veivaini. Ia ko i kemudou, dou na vakatokai na bete i Jiova, dou na vakayacani na italatala ni noda Kalou. Dou na kania na nodra iyau na veimatanitu, ia dou na taukena tale ga na nodra lagilagi. Ena rua na nomudou ivotavota me kena isosomi ni nomudou madua, ka ra na marautaka na nodra ivotavota me kena isosomi ni taqaya. Ia ena nodra vanua dina era na taukena e rua na ivotavota, ka na nodra kina na marau e sega ni mudu. Ni sa i au ko Jiova, kau sa vinakata na lewa dodonu, kau sa cata na ka sa kau tani vakatawa dodonu, kau na solia dina na nodra ivoli, ia kau na cakava vata kei ira na veiyalayalati e sega ni mudu. Ena qai kilai ena veimatanitu tani na nodra kawa, kei na luvedra ena kedra maliwa na veimataqali. Ko ira kece era raici ira era na kilai ira, ni sa ira na kawa sa vakalougatataka ko Jiova. Au na rekitaki Jiova vakaidina, na yaloqu ena rekitaki koya na noqu Kalou, ni sa vakasulumi au ena isulu ni bula, ka vakaitutuvitaki au ena itutuvi ni yalododonu, me vaka na tagane sa qai vakawati, sa vakaisalataki koya ena isala vakabete, ka vaka na yalewa sa qai vakawati, sa vakaiukuukutaki koya ena nona ka talei, me vaka na qele sa tubura na kena buroro, ka vaka na were sa tubura na ka e tei kina. Ena vakatubura vaka kina ko koya na Turaga ko Jiova na ivalavala dodonu kei na ivakavinavinaka ena matadra na veimatanitu kece ga. Wase 62. Ena vuku i Saioni kau na sega ni tiko lo, ena vuku tale ga i Jerusalemi kau na sega ni vakacegu, ka me lako mada yani na nona veivakadonui me vaka na ka sa serau, kei na nona veivakabulai me vaka na cina sa caudre tiko. Ia na veimatanitu era na raica na nomu veivakadonui, kei ira kece ga na tui na nomu lagilagi. Ia ko na vakayacani ena yaca vou, o koya ena cavuta ena gusu i Jiova. Ia ko na yaco me isala vakaiukuuku ena liga i Jiova, kei na isala vakatui ena liga ni nomu Kalou. Ko na sega ni vakatokai tale ko koya sa biu, ia na nomu vanua ena sega ni vakatokai tale na vanua lala. Ia ko na vakatokai ga ko koya sa marautaki, kei na nomu vanua ko koya sa vakawati, ni sa marautaki iko ko Jiova, ia na nomu vanua ena vakawati. Ni sa vaka e dua na cauravou sa rau veiwatini kei na gone yalewa, ena veiwatini vakavinaka kei iko ko ira na luvemu. Ia me vaka sa marautaka na watina na tagane sa qai vakawati, ena marautaki iko vaka kina na nomu Kalou. Ko iko Jerusalemi, kau sa lesia na ivakatawa e dela ni nomu bai, ka ra na sega ni tiko lo ena siga se na bogi. Ko i kemudou sa dau vakananumi Jiova, dou kakua ni vakacegu, kakua tale ga ni laivi koya me vakacegu, ka me vakataudeitaki Jerusalemi mada, ka qisia tale ga me vakacaucautaki e vuravura. Sa bubului ko Jiova ena liga imatau kei na ligana kaukauwa, kau na sega sara ni solia tale na nomu sila me kedra na nomu meca. Ia ko ira na kai tani era na sega sara ni gunuva na memu waini, o koya ko sa oca kina. Ko ira ga era sa kumuna era na kania ka vakavinavinaka vei Jiova, kei ira era sa binia era na gunuva ena noqu loma ni bai tabu. Dou curu yani, dou curu yani ena veimatamata ni koro. Caramaka na nodra sala na tamata, vakacerea, vakacerea na salatu. Biuta tani na vatu, vakaduria na kuila vei ira na tamata. Raica, ko Jiova sa vakarogoya ki na iyalayala kei vuravura, ka vaka, dou kaya vua na goneyalewa ni Saioni, raica, Sa lako mai na nomu vakabula. Raica, na kena isau ena solia sa tiko ga vua, kei na ka ni nona cakacaka sa tu e matana. A ra na vakatokai ira na mataqali yalosavasava, ko ira sa vakabula ko Jiova. Ia ko na vakatokai ko koya sa domoni na koro sa sega ni biu. Wase 63. Ko cei oqo sa lako tiko mai Itomi, ka sa vakaisulu damudamu tu mai Posira? O koya sa vakaiukuuku na nona isulu, ka sa lako tiko vakaturaga mai ena nona kaukauwa levu. Koi au ka vosa dodonu ka kaukauwa meu ia na veivakabulai. A cava sa damudamu kina na nomu isulu, ka vakaevei na nomu itutuvi? Ni sa vaka na nona sikaraka na ikeli ni waini. Na ikeli ni waini kau sa sikaraka vakataki au ga. Ia vei ira na veimataqali sa sega e dua me keirau lewe rua kaya. Ia kau na sikaraka ga ena noqu cudru, ka butuka ena noqu cudru katakata. Ia na kedra dra sa kureitaki mai ki na noqu isulu. Na noqu itutuvi tale ga kau a lomaca sara kina. Niu sa nakita na siga ni veisausaumi, ia sa qai yaco na nodra yabaki na tamata, kau sa vakabula. Ia kau a vakarairai voli, ka sa sega e dua na ivukevuke. Ia kau a kurabui ni sa sega e dua sa tokona mai. Sa qai ia na veivakabulai na ligaqu dina ena vukuqu, ia sa tokoni au na noqu cudru katakata. Ia kau sa butuki ira na veimataqali ena noqu cudru. Kau sa vakamatenitaki ira ena noqu cudru katakata, kau sa vakadavea ki na qele na kedra dra. Au na tukuna na yalololoma levu i Jiova, ka na vakacaucautaki Jiova, me vaka na ka kece ga sa vakayacora vei keimami ko Jiova, kei na nona loloma levu sa vakayacora vei ira na mataqali i Isireli, me vaka na nona daulomani ira, ka vaka na kena levu ni nona yalololoma. Ni sa kaya ko koya, e dina ga era sa noqu tamata, era sa luvequ, era na sega ni lasu. Ka sa yaco ko koya me nodra ivakabula, ena nodra rarawa kece ga sa rarawa kina ko koya. Ia na agilosi sa tiko e matana sa dau veivakabulai ira, ni sa yalololoma ko koya ka daulomani ira. Sa dau vakabulai ira kina ko koya, ka sa keveti ira, ka kauti ira ena veisiga kece e liu. Ia ko ira era talaidredre ga, ka vakararawataka na nona Yalo Tabu, ka sa vuki kina ko koya me nodra meca, ka sa veivala kei ira ko koya. A ra sa qai nanuma na veisiga e liu, na gauna i Mosese kei ira na nona tamata, a ra kaya, sa i vei ko koya ka kauti ira cake mai na waitui, kei ira na nona vakatawa ni sipi? Sa i vei ko koya ka solia ki na lomadra na nona Yalo Tabu, ka kauti ira ena liga imatau i Mosese, ena ligana vakaturaga, ka wasea na wai e matadra me rogo kina na yacana ka sega ni mudu, ka tuberi ira yani ena wasa titobu me vaka na ose mai na veikau, me ra sega ni tavutu? Me vaka na manumanu sa lako sobu ki na buca, sa vakacegui ira vakakina na Yalo i Jiova. Sa vakakina na nomuni tuberi ira na nomuni tamata, mo ni cakava kina na yacamuni me vakacaucautaki. Mo ni rai sobu mai lomalagi, ka vakaraica mai na nomuni tikotiko tabu sa vakaiukuuku. Sa i vei na nomuni lomakatakata kei na nomuni kaukauwa? Na yavavala ni lomamuni kei na nomuni yalololoma vei au sa kinoci beka tu? Ko i kemuni na tama i keimami, ia ko Eparaama sa lecavi keimami, ka sa sega ni kilai keimami ko Isireli. Sa i kemuni Jiova na Tamai keimami, na neimami iVakabula. Sa mai liu sara na yacamuni. A cava ko ni sa vakasesei keimami tani kina, Jiova, mai na nomuni sala, ka vakaukauwataka na yalo i keimami me kakua ni rerevaki kemuni? Mo ni lesu mai ena vukudra na nomuni tamata, na veimataqali era sa nomuni votavota. Sa bogi vica ga sa ra taukena ko ira na nomuni tamata tabu. Ia na neimami meca era sa buturaka sobu na nomuni vale tabu. Keimami sa qai yaco me vakataki ira na tamata ko ni a sega ni dau lewa vei ira mai liu, ko ira era sa sega ni vakayacani ena yacamuni. Wase 64. Mo ni dresulaka mada na lomalagi, ka lako sobu mai, me yavala na matamuni na veiulunivanua. Me vaka na bukawaqa sa tutuvaka na kauvuca, ka vaka na bukawaqa sa kere kina na wai, me vakarogoya kina na yacamuni vei ira na nomuni meca. Me ra sautaninini e matamuni ko ira na veimatanitu, ni kemuni sa cakava kina na ka rerevaki keimami a sega ni nanuma kina, ko ni na lako sobu mai. Sa yavala na matamuni na veiulunivanua. Ia mai na ivakatekivu era sa sega ni rogoca, sa sega ni rogo ki na daligadra. Sa sega na matadra sa kunea e dua na Kalou, ko i kemuni duadua ga. Sa cakacaka ena vuku i koya sa waraki koya. Ko ni sa mai tavaki koya na tamata sa marau ka cakava na ivalavala dodonu. Ko ira era sa vakananumi kemuni ena nomuni sala. Raica, ko ni sa cudru, ni keimami sa ivalavala ca ena sala oqori, sa tu na bula tawamudu, ia keimami na vakabulai. Ia keimami sa vaka na ka sa sega ni savasava ko i keimami kece ga, ka sa vaka na isulu qeleqelewa na neimami valavala dodonu kece ga. Keimami sa dau malai me vaka na drau ni kau kece ga, ia na neimami caka cala sa vaka na cagi sa kauti keimami tani. Ka sa sega e dua sa masuta na yacamuni, se uqeti koya me tauri kemuni, ni kemuni sa tabonaka na matamuni mai vei keimami, ka sa vakawaicalataki keimami ena neimami valavala ca. Ia oqo, kemuni Jiova, ko ni sa tamai keimami, ko i keimami na tete, ia ko i kemuni na keimami dautulikuro. Ia ko i keimami kece ga na cakacaka ni ligamuni. Mo ni kakua ni cudru vakalevu, Jiova, ia mo ni kakua ni nanuma ka tawa mudu na neimami caka cala. Mo ni raica, ni kila mada, ni keimami sa nomuni tamata ko i keimami kece ga. A nomuni veikoro tabu sa lekutu, ko Saioni sa veikau, ko Jerusalemi sa lala. A neimami vale tabu ka vakaiukuuku, sa ra dau ia kina na vakavinavinaka vei kemuni ko ira na tamai keimami. Sa kama ena bukawaqa, ia na neimami ka talei kece ga sa vakarusai. Ko ni na vosota tiko, Jiova, ni sa yaco na ka kece oqo? Ko ni na galu tiko beka, ka vakararawataki keimami vakalevu sara? Wase 65. Sa qarai au mai ko ira era a sega ni tarogi au. Sa kunei au ko ira era a sega ni vakasaqarai au. Au a kaya, ko i au oqo, ko i au oqo. Ki na matanitu sa sega ni cavuta na yacaqu. Au a dodoka na ligaqu ena veisiga ki na dua na mataqali dau talaidredre. Era lakova na sala sa sega ni vinaka, ka muria na ka era dui nanuma. Na mataqali sa vakacudrui au ki na mataqu ena veisiga. Era vakacabo isoro ena veiwere, ka vakama na imadrali boi vinaka ena vakatubuli. Era tiko ga ena ibulubulu, ka moce ena veiqara. Era kana vuaka tiko. Ia na waibuta ni ka sa vakasisila sa tu ena medra bilo. A ra kaya, mo tiko tani ko iko, kakua ni ko sudra mai vei au, niu sa yalosavasava cake vei kedaru. Ko ira oqo era sa kubou ena ucuqu, na buka sa waqa tu ena veisiga. Raica, sa volai tu e mataqu, kau na sega ni cegu. Kau na sauma, io, kau na sauma ki na lomaseredra. Na nomudou caka cala, sa kaya ko Jiova, kei na nodra caka cala na tamamudou. Era sa vakama na imadrali boi vinaka ena veiulunivanua, ka vosa vakacacataki au ena veiulunikoro. Ia, kau na sauma na nodra cakacaka e liu ki na lomaseredra. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, me vaka sa kune na waini vou ena isoso vua ni vaini, ka sa kaya e dua, mo kakua ni vakacataka, ni sa tu kina na ka ni veivakalougatataki. Kau na kitaka vakakina ena vukudra na noqu tamata, meu kakua ni vakacataki ira kece ga. Ia kau na kauta mai vei Jekope e dua na kawa, ka mai vei Juta e dua na itaukei ni noqu ulunivanua. Ia ko ira kau sa digitaka era na taukena. Ko ira tale ga na noqu tamata era na tiko mai kina. Ia ko Seroni ena yaco me bai ni sipi, kei na buca i Akori me ikotokoto ni qele ni pulumakau, me nodra na noqu tamata era sa qaravi au. Ia ko i kemudou sa biuti Jiova, ka guilecava na noqu ulunivanua tabu, ka taukakana ki na tepeli veikata, ka tu yaqona na isevu me imeni. Kau na lesi kemudou ki na iseleiwau. Ia ko i kemudou kece dou na cuva ga me vakamatei, ni dou sa sega ni rogo mai niu sa kaci. Niu sa vosa yani, dou sa sega ni rogoca. Ia dou a cakava na ka sa ca e mataqu, ka dou sa digitaka na ka kau sa sega ni vinakata. O koya oqo sa kaya kina na Turaga ko Jiova, raica, ko ira na noqu tamata era na kana, ia dou na via kana. Raica, ko ira na noqu tamata era na gunu, ia dou na via gunu. Raica, ko ira na noqu tamata era na reki, ia dou na madua. Raica, ko ira na noqu tamata era na sere ni sa marau na lomadra, ia dou na tagi ni sa rarawa na lomamudou. Ia dou na qoqolou ni sa ramusu na yalomudou. Ia na yacamudou sa na tiko ga me cavuti ni sa ia na veitonaki vei ira kau sa digitaka. Ia na Turaga ko Jiova ena vakamatei iko, ka vakacacani ira na nona tamata ena dua na yaca tani. Ia ko koya sa vosa vakalougatataki koya e vuravura me vosa vakalougatataki koya ena yaca ga ni Kalou dina. Ko koya tale ga sa bubului e vuravura me bubului ena yaca ga ni Kalou dina, ka ni sa guileca na ka rarawa e liu, ka ni sa tabonaki tale ga mai na mataqu. Raica, kau sa bulia na lomalagi vou kei na vuravura vou. Ia ena sega ni nanumi na ka e liu, ena sega ni curu tale ki na lomamudou. Ia dou reki ka marau ka sega ni mudu ena ka kau sa cakava. Raica, kau sa qisi Jerusalemi me ka ni marau, kei na nona tamata me ka ni reki. Ia kau na marautaki Jerusalemi ka rekitaki ira na noqu tamata, ena sega ni rogoci tale kina na tagi se na qoqolou. Ena sega tale mai kea e dua na gone sa bogi vica wale na nona bula, se dua na qase sa sega ni tamata qase sara. Ia ko koya sa gone ni sa mate sa na 100 na nona yabaki. Ia na tamata ivalavala ca sa na 100 na nona yabaki ena ka ni veivakarusai. A ra na tara vale ka tiko kina, era na tea eso na were ni vaini ka kania na vuana. Era na sega ni tara ka tiko kina na tamata tani. Era na sega ni tea ka na kania na tamata tani. Ia me vaka na kena dede e dua na kau, ena vaka kina na nodra gauna na noqu tamata. Ia era na rekitaka vakadede na cakacaka ni ligadra ko ira na tamata kau sa digitaka. Era na sega ni oca wale ga se vakasucu gone me ka ni rarawa vei ira. Ni ra sa nodra kawa na tamata era sa vakalougatataki mai vei Jiova, ko ira kei na luvedra tale ga. Ia ena yaco ni so bera na nodra masu vei au, kau na rogo yani, ni ra sa vosa tiko, kau na rogoci ira. A wolifa kei na lami e rau na kana vata. Ia na laioni ena kania na lolo ni sila me vaka na pulumakau. Ia na kuvu ni soso ena kena kakana na gata. Era na sega ni ia na veivakacacani se na veivakarusai ena noqu ulunivanua tabu kece ga, sa kaya ko Jiova. Wase 66. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, sa noqu itikotiko vakaturaga ko lomalagi, ia ko vuravura sa itutu ni yavaqu. E vale cava dou na tara me noqu? Se tikina cava me noqu ivakavakacegu? Ia na ka kece ga oqo sa bulia na ligaqu, ka sa tu mai na ka kece ga oqo, sa kaya ko Jiova. Ia na tamata oqo kau na goleva, io, ko koya sa yalomalumalumu ka ramusu na yalona, ka sa rerevaka na noqu vosa. Ko koya sa vakamatea na pulumakau me isoro, sa vaka e dua sa yavita na tamata. Ko koya sa vakacabora na lami, sa vaka e dua sa muduka na domo ni koli. Ko koya sa cabora na imadrali, sa vaka e dua sa cabora na dra ni vuaka. Ko koya sa cabora na imadrali bai vinaka, sa vaka e dua sa vosa vakalougatataka na ka lasu wale. Io, ko ira oqo era sa digitaka na nodra sala, ka ra sa vinakata ena yalodra na nodra ka vakasisila. Ia ko i au, kau na digitaka na ka ni nodra veivakaocataki wale. Ia na ka era sa rerevaka kau na vakayacora vei ira. Ka niu a kaci, ka sa sega e dua e rogo mai. Kau a vosa, ka sa sega e dua e rogoca. Ia era sa cakava na ka ca e mataqu, ka ra sa digitaka na ka kau sa sega ni vinakata. Dou rogoca na vosa i Jiova, ko i kemudou sa rerevaka na nona vosa. Ko ira na wekamudou, ka cati kemudou, ka biuti kemudou tani ena vuku ni yacaqu, era sa kaya, Me vakarokorokotaki ko Jiova. Ia ena rairai ga ko koya mo dou reki kina, ka ra na madua ga ko ira. A domo ni ue ka rogo mai na koro, a domo ka rogo mai na vale ni soro. A domo i Jiova, sa saumi ira tiko na nona meca, ni sa bera na nona taratara, sa vakasucu ko koya. Ni sa bera na nona yaluma, sa vakasucuma e dua na gonetagane. O cei sa rogoca e dua na ka vakaoqo? O cei sa raica na ka vakaoqori? Me vakasucumi li e dua na vanua ena siga e dua bau? Se me sucu vata li na lewe ni dua na matanitu? Ia ni sa qai taratara o Saioni, sa vakasucumi ira na luvena. Meu vakayacora beka na taratara, ka sega ni vakayacora tale ga na vakasucu? Sa kaya ko Jiova. Se meu vakayacora beka na vakasucu, ka qai sogota tale? Sa kaya na nomu Kalou. Dou reki vata kei Jerusalemi, ka marautaki koya, ko i kemudou kece ga sa lomani koya. Dou reki vakalevu vata, ko i kemudou kece ga sa tagicaki koya. Mo dou sucuma na sucuna sa dau veivakacegui, ka mamau kina, mo dou lobaka, ka marautaka na kena levu ni nona lagilagi. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, kau na vakayacora vua na sautu me vaka na uciwai, kei na nodra iyau na veimatanitu me vaka na wai drodro e vuabale. Ia dou na qai sucuma, dou na keveti voli ena sarisarina, ka tinei ena duruna. Me vaka e dua sa vakacegua ko tinana, kau na vakacegui kemudou vakakina. Ia dou na vakacegui e Jerusalemi, ia dou na kunea, ka na reki na lomamudou, ka bulabula na suimudou me vaka na co. Ena kilai na liga i Jiova vei ira na nona tamata, ia ena cudruvi ira na nona meca. Ni na lako dina mai ko Jiova ena bukawaqa, ena vaka tale ga na covulaca na nona qiqi ni valu, me ia na nona veisausaumi ena cudru katakata, kei na nona veivunauci ena yameyame ni bukawaqa. Na bukawaqa kei na iseleiwau sa na ia kina na veilewai kei ira na tamata kece ga ko Jiova. Ia era na lewe vuqa ena vakamatea ko Jiova. Ko ira era ia na veivakatabui, kei ira era ia na veivakasavasavataki ena veiwere, ka ra muri koya e dua sa tiko e loma, ka ra sa kana vuaka, kei na ka vakasisila, kei na kalavo, era vakaoti vata ga, sa kaya ko Jiova. Ia koi au kau sa kila na nodra cakacaka kei na nanuma ni lomadra. Ia kau sa vakasoqoni ira vata na lewe ni veivanua kece ga, kei na dui vosavosa, ka ra na lako mai ka raica na noqu totoka. Ia kau na solia ena kedra maliwa e dua na ivakatakilakila. Kau na talai ira era sa vo ki na veivanua, ki Tasisi, kei Puli, kei Luti, era dau loqata na dakai titi. Ki Tupali kei Javana, na veiyanuyanu makawa, era sa sega ni rogoca na noqu totoka, se raica na noqu lagilagi, a ra na tukuna na noqu iukuuku ena veivanua. A ra na kauti ira kece na wekamudou mai na veivanua me icabocabo vei Jiova, ena ose, kei na qiqi ni tamata, kei na tavatava, kei na meule, kei na kameli, ki na noqu ulunivanua tabu ko Jerusalemi, sa kaya ko Jiova. Me vakataki ira na Isireli era kauta mai na icabocabo ena bilo savasava ki na vale i Jiova. Ia kau na lesia tale ga eso vei ira na Livai me ra bete, sa kaya ko Jiova. Me vaka sa na tu e mataqu na lomalagi vou kei vuravura vou kau sa cakava, sa kaya ko Jiova, ena tu vaka tale ga kina na nomudou kawa kei na yacamudou. Ia mai na vula e dua ka yacova na vula kadua, ka mai na siga tabu e dua ka yacova na siga tabu kadua, era na lako mai na tamata kece ga me ra mai cuva e mataqu, sa kaya ko Jiova. A ra na lako yani ka raica na yago ni tamata era sa mate era vuki tani vei au, ni na sega ni mate na kedra baca, ena sega tale ga ni bokoci na kedra bukawaqa, ka ra na ka vakasisila vei ira na tamata kece ga. Emeni.